Bueno, acá gente, les voy diciendo que esperen un cacho para que abra, obviamente, para que entre en el frame. Obviamente acá lo estoy haciendo acá, si no se escucha la voz de afuera. Y bueno, yo estaba buscando Game Buster, borré el intro, marqué, después fue a Game Buster. Después me dirigí donde decía Free Fire. Esperé hasta que me cargue, se trabó para que le ponga el estrés, que lo califique, luego lo califico. Y después entramos. Espérense. Acá me dijo que valores, pues le puse ahora no. Entramos y ya estaba el grabador. Yo estaba diciendo que por favor este grabador, que por favor este grabador, que por favor este grabador. Cuando me fijé, estaba. Entonces, de ahí dije, sí, estaban chicos, sí. Y bueno, sigamos con lo mismo. Y bueno, cuando entré, le dije que no podía hablar tan fuerte, ya que mi hermana estaba durmiendo. Y bueno, entonces intenté hablar más bajo, entonces quiero venir acá y que se escuche lo más fuerte posible, a ver si se puede. Entramos, todo tranquilo, esperamos que cargue como siempre. Vamos abajo un J2 o sea que por eso se notan las líneas de afuera, pero tranquilo que igual contenido va a haber. Y espero que se cualquier contenido que ustedes quieran me digas. Bueno, entramos. Ahí me estaba cargando. Estaba cargando. Yo esperando, diciendo que no podía hablar. Ahí cargó. Ahí cargó. Y bueno, estaba diciendo lo mismo, que no podía hablar fuerte, que no me acuerdo muy bien, entonces por eso lo estoy relatando. Después dije que iba a probar el grabador para ver si no se trababa. Se me echó un emote porque se me dio la gana y no tenía nada que hacer. Puse doble cuadro en Bermuda porque el que no juego vi que decía algo se está descargando con el terminado. Lo que puse era la escopeta. No me acuerdo cómo se llamaba la esquina. Esperé que cargue. Esperamos. Voy a grabar también con mi hermana también tiene un canal. No sé cómo dejarse en la descripción, pero si lo quieren buscar ustedes díganme y yo les digo. Cuando empezó a cargar, yo iba diciendo que quería probar para ver si me iba con la gasa. Creo que decía eso, es que no me acuerdo muy bien, entonces por eso. Bueno, cuando esperé un rato, por ejemplo, en algunos segunditos ahí cuando empezó, compré el G18, ahí no es la gasa del grabador, es la gasa de mi celular, ya que es gama baja, un J2 como seguía diciendo. Ahí dije la gasa del celular. Y bueno, y ahí vi que no iba con tanto lag, iba un poco mejor. Y bueno, y dije, bueno, te grabo eso, pues ahí quise levantar mira, pero no salió, se me salió. Bueno, gente, en una parte creo que dije, sí que me acuerdo en cuenta. Le reventamos la chompa, después le dimos todo capa. Todo cuerpo. Acá, yo pensé que el que estaba acá, que le estaba esperando, era para rematar. No le vi la cabeza, creo que se veía la cabeza. Entonces dije ahí no era un enemigo. Creo que dije eso o no, capaz que dije no. Y bueno, ahí. Partidita y después iba muy bien. En una parte dije si se quieren creo que dentro de un rato. Estoy muy tranquila porque ya no tenía nada que hacer. Acá dije ahí está, ahí dije ese es bueno. Eso espera. Como dice. Después en una parte creo que acá justo ahora el mapa justo ahí dije si se quieren en el clan, en el otro actualización sin que lo quise pero la tiene ahora no lo puedo ver, o sea, si son no sé, capaz que ahora como tengo 5 niños cambio el clan a otro que sean entre oro o uno, si se puede hacer, si se quieren
fueron ahí, le reventé la chompa por todo el cuerpo. Ahí perdonen porque el líder del clan es manco, creo que dije. No, perdonen si el líder del clan es manco. Ya le ganamos. Y vaya 3 con 2 ganadas, perdón. Una parte. Espera que le bajo un poco el sonido. Ahí empezamos, le bajo el sonido fuerte, lo vas a escuchar muy fuerte. No cambié de arma, siempre me puse 5. Me compré 2 paredes. Perdón si hablo, pero bueno. Creo que estaba hablando ahí acá. Si quieres saber cosas más de mí, dije, le hago un story time mientras que jugamos, porque creo que dije eso. Bueno, ahí empecé a puro push, pop, mi configuratoria no te reguardar vías. Ahí lo que se pasa cuando puse pared agachado porque estoy practicando obviamente. Ese me pegó la señor, me estaba rompiendo la pared. La pared me junto el tiro en el cuerpo, me otro, me fue confundido la chompa después de todo el cuerpo. Ahí quedaba el de arriba nada más, quería matarlo ya. Pero si me vino a matar atrás, sí se lo chompa. Y bueno, perdón si porque estoy acostumbrado. Ahora cuando terminé de hablar. Allí ya había un tercero. Creo que acá decía que iba. Sí, acá me lo justo ahora, esperen. Hace un ratito. Iba diciendo que iba a traer un mejor contenido, ya que mi celular reclamaba con J2 Core. Y casi me quedo sin aire ahora con el J2 Core, que no me respira buen contenido. Y acá dije, capaz también creo que me dio un contenido. Acá voy a editar este video para ver cómo me da. Y bueno, en una parte creo que dije, a ver, espérense. Claro, ahí dije que, bueno, ustedes ya me entienden, que bajar el coso de la configuración de acá abajo para terminar. En una parte que la de atrás dije que este grabador me lo recomendó un amigo para mi celular hasta que se me iba con lag. Y uno y se me iba con lag. Lo tomaron con M4. Tomaron con M4, creo que dije 2 veces. Y ahí para lo partí todo con M4. Porque le di chompa, se me bugueó el daño y después se lo maté. Bueno, era esa gente. Bueno. Y espero que me reciban con un gran apoyo. Solo vengo a hacer publicidad, obviamente a hacer videos también, pero publicidad para Free Fire. No vengo a hacer publicidad, la verdad, porque solo vengo a divertirme, a hacer contenido, ya que decidí ser youtuber para hacer contenido y intentar de entretenernos un rato, ya que termina. Pero tranquilos que ya falta poquito. Para ya el video, creo que falta. Mañana hago otro video subiendo a Platino 3 o Platino 2.